Sibukna. Berapa skor? 2-0 ini. SEANUTTFC_ID on Instagram and TikTok. 3 poin. Awas, Pak, awas, Pak.